Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg yw'ch gynhaliol uned un. Polynomialau a deilliadau uwch. Graddiant ffwythiant cwbic. Os yw y yn hawlu x cwb plus 2x sgwâr minus 4x plus 1, darganfyddwch dy y dx o egwyddorion sylfaenol. Felly, beth o'n i'n wneud? Oedd angen i ni ddwytho mas f x plus h, fx, tynnu nhw a rhannu dy h, neu os ych chi'n defnyddio delta x yn lle'r h, cofiwch bydd e'n bach yn wahanol. Felly, f x plus h. Felly, ni'n gosod yn lle x, bob lle mae x, ni'n gosod x plus h. Felly, x plus h ydy cwbo, plus 2, x plus h ydy sgwario, minus 4 x plus h plus 1. Nawr, fi wedi gadael lle er mwyn ehangu'r bracket. Felly, mae bracket wedi cwbo dynnu fan hyn. Un waith yr x cwbd, tair gwaith x sgwâr llosi h, plus tair gwaith x llosi h sgwâr plus h cwb. Ethon ni weld hwnna yn yr fideo blaenorol. Dwy waith x plus h di sgwario. Sgwario bracket gynta. Felly x di sgwario plus 2 o'r canol x llosi h plus h di sgwario. Minus, well, cofio minna minus mewn, minus 4x a minus 4h wedyn, plus 1. Llosi'r bracket gyda 2, bracket canol dy 2, felly 2x sgwâr plus 4xh plus 2h sgwâr. Nawr, ni angen tynnu o hwnna fx. Felly, ni'n mynd i wneud, fi wedi gosod nhw dano, a o dano'r termau ni'n mynd i dynnu nhw bant ohono. Felly, fi'n gadael fi gyda, dyna beth dwi angen, a byddai angen terfan hwnna nes ymlaen. Fel mae h yn mynd i 0. Felly, tynnu fx allan o fx plus h. A fi'n gadael fi gyda'r mae'r term cynta'n mynd 3x sgwâr h plus 3x h sgwâr plus h cwb. Mae'r 2x sgwâr di mynd. Plus 4x h plus 2 h sgwâr. Mae minus 4x wedi mynd. Minus 4 h. Mae'r plus 1 wedi mynd. I gyd rhannu dy h. A chi'n gallu gweld, mae h ym mhob term ar yr un top. Gosod zeros mewn yn y llefydd le oedd termau, ond does dim angen. Felly fi'n mynd i ganslo gyda'r h. Mae un h yn mynd o'r un cynta, mae un o'r ail un o'r x, yr h cwb yn mynd yn h sgwâr, ac yn y blaen. Felly gadael fi, byddai angen ar gyfer dy ydy x, terfan, fel mae h yn mynd yn 0 o y termau sydd ar ôl. Felly 3x sgwâr ar ôl, 3x 1h ar ôl, h sgwâr, 4x, minus 2h i'r pwer 1, a minus 4. Nawr fi'n gallu gosod h i fynd yn ddim. A mae dy ydy x wedyn yn hafal i 3x sgwâr, plus 4x yn minus 4. H yn 0, wneud y term yna i fod yn 0. Mae'n bwysig bod chi'n gosod yr dynodiant hyn ar gyfer dy ydy x yn hafi terfan hwn i chi gael y marciau ar gyfer gweithio pethau mas o egwyddorion sylfaenol. Reol cyffredin, fe bod chi ddim yn goffa mynd trwy'r holl drefniadau yna bob tro. Mor belled, rydym wedi gweld y canlynol. Felly, y neu fx, a dy ydy x neu f dash dx. Felly, os yw x, os yw y yn haflu x, mae dy ydy x yn 1. Os yw y yn x sgwâr, mae dy ydy x yn 2x. Os yw y yn x cwbd, mae dy ydy x yn 3x sgwâr. Nawr, ni wedi wneud rhywna o egwyddorion sylfaenol. Ydych chi'n gweld patrwn? A
ond bod 1, 2, 3 o'r ochr un i'r ochr un, chi'n bod i weld patrwn. Felly ysgosodau mewn x i'r pŵer 1 ar gyfer yr x, ar gyfer yr 1, lliosi x i'r pŵer 0 sy'n 1 ta beth, a wedyn x i'r pŵer 1 fan hyn, felly mae x i'r pŵer 1 yn differu fod yn 1 x i'r pŵer 0. X i'r pŵer 2 yn differu bod yn 2 x i'r pŵer 1. X i fod yn 3 yn differu fod yn 3 x disgwario. Y reol cyffredin yw y a d o d x neu fx a f dash x. Os yw x i'r pŵer n gyda ni yn polynomial, a felly termau eraill wedi adio, x i'r pŵer n yn differu, mae'r pŵer yn dod lawr fel cysonyn ar y dechrau, a wedyn ni'n tynnu un o pŵer yr x. Felly n x i'r pŵer n minus 1 sydd gyda ni. As os llythyrau yn dynnu o flaen, yr x i'r pŵer n, mae fe'n sefyll yna fel cysonyn, felly a wedyn ni'n wneud yr n x i'r pŵer n minus 1, yn lliosi y pŵer gyda'r cysonyn sy'n yna. Ni'n gallu darganfod deilliaid pwerau uwch o x gyda differio egwyddorion sylfaenol a gan defnyddio'r llir yn binomial i ehangu'r bracet, ond ar gyfer arholiad, dim ond hyd at x cywb bydd angen arno ni. Felly o wedyn ni, bydd ni'n defnyddio y pwerau yma reol. Felly, os yw y yn haflu 7x i'r pwer 8, minus 3x i'r pŵer 7 plus x minus 8. Gwahanu nhw mas i ni gynnu lle. Dydy x am yr un cynta, mae'r pŵer yn dod lawr gyda'r 7, felly 7 lliosi 8 x i'r pŵer 8 minus 1. Ar gyfer y minus 3, cadw'r minus 3, y 7 yn dod lawr 7 x i'r pŵer 7 minus 1. X a mae 1 dychmygol yna, felly 1 yn dod lawr x i'r pŵer 0 sy'n 1. A mae 8 a dim graddiant o 0 gyda fe. Felly, tacluso, mae 56 x i'r pŵer 7 yn ni, minus 21 x i'r pŵer 6 plus 1 gyda ni ar gyfer ateb hwnna. Fel mae'n digwydd, mae'r rheol yma yn gweithio ar gyfer bob pŵer x sy'n rhif cymarebol. Felly, os oes gyda ni pwerau sy'n wahanol i'r cyfanrifau, felly os yw y yn haflu ail israedd x, ni'n gallu sgrifennu hwnna fel x i'r pŵer hynner. Felly, dydy x wedyn, mae'r hynner yn dod lawr, y pŵer yn dod lawr, x i'r pŵer hynner minus 1, a hynner minus 1 yn minus hynner, felly hynner x i'r pŵer minus hynner. Mae hwn yn gallu cael ei brofi i chi os ych chi'n wneud math bellach. O, a ni'n gallu mynd ar x i'r pŵer minus hynner o dan yr un. Mae pŵer minus yn gweud bod chi'n dod i fe'r gwylod y ffracsiwn, a hynner, a pŵer hynner yn ail israedd x, felly mae 1 dros 2 ail israedd x gyda ni. Un arall, yn herma fx nata, fx yn haflu 2x i'r pŵer treian dros 5, plus 5x i'r pŵer minus 4, a ni angen darganfod f dash x. F dash yw dydy x. Felly, gwahanu nhw mas yn eu lle, felly f dash yn mynd i fod yn cadw'r cysonion, felly 2 dros 5, dyn ni'n gysonyn, yr x ni'n differu, x i'r pŵer treian, mae'r treian yn dod lawr, yr pŵer yn dod i'r blaen, x i'r pŵer treian minus 1, gyda ni, y llall, y term arall, y 5 yn gysonyn, cadw fe ar un ochr, minus 4 yn dod lawr, a x i'r pŵer minus 4 minus 1, dyn ni wedyn. Tacluso, felly mae 2 dros 5 lliosi 1 dros 3 yn mynd yn 2 dros 15.
Traean minus 1 yn minus 2 draean. X i'r pwer minus 2 draean. 5 llosi minus 4 yn minus 20. A x i'r pwer minus 5 gyda ni. Felly ffordd lot yn rwyddach na wneud e o egwyddorion sylfaenol. Yr ail ddeilliad. Os oes angen darganfod graddiant i graddiant, neu deilliad y deilliad, gelwir hyn yn ail ddeilliad. Differu ddwywaith. Dynodir hyn gan d2y dros dx sgwâr. Enghraifft gyda ni y darganfyddwn cyflymder wrth darganfod graddiant graff pellter amser. A darganfod y cyflymiad o raddiant graff cyflymder amser. Golygu'r hyn, ni'n gallu darganfod cyflymiad wrth ail ddeillio differu'r ailwaith graff pellter amser. Ar gyfer y symbol yma, ni'n gweud d2y gyda dx sgwâr. A bych chi'n gweld pam nes ymlaen. Ni'n differu dwy waith gyda x y ffwythiant y. Enghraifft, darganfyddwch ail ddeilliad ar gyfer y yn haflu 5x cubed minus x plus 2. Felly, dy dx gynta, so 5x cubed yn mynd yn 5 llosi 3x i sgwario, minus x yn mynd yn minus 1 a'r plus 2 yn mynd yn 0. Tacluso 15x sgwâr minus 1. Ail differu hwnna, felly chi'n goffa wneud y differu gynta, wedyn ail differu fe. Wedyn 15 llosi y 2 yn dod lawr, x i'r pwer 1, minus 0. A yr ateb yw 30x. Felly ail ddeilliad yr ffwythiant cychwynnol a ni'n cael 30x. Un welon ni o'r blaen, os yw fx yn hafelu'r mynegiad yna, darganfyddwch f2-x. Felly un dash ni wedi wneud yn yr enghraifft blaenorol, ac ysyn ni droi 2 dros 15, x i'r pwer ma, minus 2 draean, minus 20, x i'r pwer minus 5. Differu fe eto, cadw'r 2 pymthegfed allan, dod â'r pwer lawr, minus 2 draean, x a tynnu 1 o 2 draean, o minus 2 draean, felly minus 2 draean, minus 3 draean, sy'n rhoi minus 5 draean i ni, a minus 20, a mae'r minus 5 yn dod lawr i lliosi a x a 1 bant o minus 5 yn rhoi minus 6. Tacluso, os yw fx yn haflu x, gallwn ddefnyddio f2 dar i ddynodi d2y dros dx sgwâr. Os yw amser, ynglwm â'r ffwythiad, hynny yw fx yn haflu ft, weithiau defnyddio'n x 2 dot i ddynodi bod x, y ffwythiant x yn hermau t wedi ddiferu ddwywaith. So, cliso fyna, ni'n cael minus 4 dros 45, x i'r pwer minus 5 dros 3, a wedyn ni plus cant x i'r pwer minus 6. A dyna ddiwedd y cyflwyniad yna.